ne neću. Aj, žali se da ga udario u glavu. Žali se da ga neko udario u glavu. Šta je bilo? Neko ga udario u glavu. Sam si Tadija. Bravo Tadija, bravo Tadija. Okreni se. Ogije gađa. Tako je, bravo. Bravo, bravo. Ja nisam vidio da je neko udario. Sad se desilo ili... Pred, 3. Sam Čović, bravo Čović! Bravo Čović! Bravo, evo još jedan gost. Bravo! Kako si ga dodao? Ajde si da ono asistenciju što si imao. Ajde, nabacio, brate. Ajde. Ajde, proćemo. Proći to. Ajmo, Malo samo da. Filipe, ajde. Ulaziš Filipe još malo, znaš, brzo se oporavi. Ajmo Filipe, ajmo još malo. Ja nisam video kad je udario. Tamo je bilo. Ogi daj, tako Ogi. Bravo Ogi. Tako je Ogi, bravo. Bravo. Nole, nemoj napamet, Nole. Tvoje Nole. Idi Nole na nju. Još. Faul, faul. Da recimo da se ne udara, Zapretimo. Udara se. Ogi, nemoj tako čvrst, nemoj tako jako, dobro je. Ajmo gore, ajmo gore. Ajmo Gule, treba si ovdje. Veli, ti ki hođa. Bravo, taksi! Gule. Bravo, Tadija, leđe, bravo, Tadija. Bravo, Tadija, još! Tvoje Nole! Idi Nole, čvrsto! Gule, dobro. Sam si Nole! Dobro je! Filipe! Idi ti izvedi. Ti Tadija! Kašine, pomeri se napred. Dobro je! Bravo Tadija! Bravo Ogi, dobro je! Nemoj da se udaraš, Ogljene. Ićeš napolje. Igraj Ogi, igraj! Svoje Tadija! Sam si Čoviću, sam si! Idi, nosi je! Bravo! Još Nole! Igraj, korneri, ajde! Tadija, izvedi ti sam sada! Filipe, idi ti unutra na kukač, nema veze, ajde! Gledaj, čekaj odbitak! Bravo, dobro je, bravo! Kašine mogu se da sviru. Kreni se svak igrača. Gule! Tvoje Nole! Boki, ne daj se! Bravo Ogi! Idi Ogi još, sam si! Ogi! Dobro, nemoj plakati! Ogi, dođi malo, Ogi! Nemoj da plačeš, što plačeš, dobro je.
A dobro, a to je futbol, šta se ovdje veze, ajde. Ajde, spodmori malo, ajde. Super si odigrao, si imao 2-3 šanse, 22 gola. Nemoj plaćiš, nema razloga. Super si odigrao, ajde. Može, smiri se, ajde. Malo se smiri pa ćeš ući ponoviti. Tako, idi Niđo tvoje. Bravo. Povratno, Niđo. Još Niđo. Sam ti to. Hvati, hvati, bravo. Bravo, Filipe, bravo. Bravo. Bravo, Filipe. Nemojte se svađati, deco. Ajmo, ajmo, igraj. Nebitna stvar. Sam si. Filip, povratna. Filip, povratna. Jukić! Pa Jukić je sam! Ne, sve okej, sve okej. Još! Polako, polako, podigni ga Luka. Nove! Rekao sam igrače samo sam sad više nisam. Ja sam bio sad. Igraj Niđo! Niđo, ti si centar for, Niđo! Bravo, tad je, Nove! Ti se na Nove, dođi Nove! Ne, u stvari ti u sredinu Niđo. Bliže, bliže igraču. Bravo, daj Niđo! Bravo Niđo! Ne da, Bravo Dani. Ne da mu namjerno, sram ga bilo je. Ajde, pusti u stadion, ovaj put ti si sledeći, važi? Čoviću, na drugu stativu. Čekaj, loptu na drugoj stativi. A, Niđo! Još! Ajmo, daj ga Niđo! Opa, opa. Ogi! Ogi, izađi. Luka, dođi. Dva gola i namestio dva gola. Ajde, stavim tu. Malo odmori pa se možeš da mi sledeći dok ćeš crveni. Koji Niđo? Druga Niđo! Eno! Ajde Niđo, sam si, druga! Druga Niđo! Bravo Niđo! Aleksa! Bravo, Aleksa. Bravo, Jesam, udario sam, ajde sam, u redu je. Odmori malo, nemoj platiti, ajde. Možeš plako neš igra, ej. Miri se, sad ćeš dući. Savo! Ajmo. Ajde. Nazad. Igraj tu desno igraj, tu desno. Druga Nole! Druga Nole! Nole, druga Nole! Sad je što prišno, igraj samo, važi. Hajde vam nek, spori! Bule!
Ide nazad. Ajmo, evo ga tu, ajmo. Dani, pa imaš dva igrača samo, ove ti daješ njihovom tamo. Primi Luka! Koja? Pijade! Ej! Ti vidi! Smanjem! Ajmo, pa šta gledate? Evo ga Čović, evo ga Čović! Sam si Filipe, sam si! Bravo Tadija, bravo Tadija! Bravo Tadija! Prođi još, prođi! Bravo! Tadija idi! Tadija idi! Bravo Mičo! Bravo, bravo! Bravo! Nove! Nove! Bravo! Mičo! Ovo je Ogi! Bravo Ogi, bravo! Dobro je Ogi! Ogi! Nemoj pričati! Prašine! Sedmi, moramo. Intervete igrača nazad, vidite? Treneru, igrači nazad, nema ko da čini. Filipe, šta igraš? Tadi odmah napred, tadi odmah napred! Imaš da ona imaš dva igrača za leđa. Prašine, ne vrećaj se! Sad ste, traje od svijetu. Idi Tadija na drugu! Idi Tadija! Bravo Tadija, dobro si ti. Filipe! Kasime, nemoj sam, dodaj Tadiju. Tadiju gađi, tak, bravo, bravo. Dobro. Treneru. Ja. Sam si! Jel se odmah posle ove igre? A ja nema 4. Aha, onda posle ove odmah, jel? Jesli, onda posle ponovo. Da, za plasman ono. Plasman Da. jer nema... Da. Ajde sad, šut! To je drugo polovremena. Drugo, da. Dobro je, ajde, Da, još minut. Gotovo u stvari. Ja mislim tebi nešto.